Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 masaa ma Afrika umĩlonĩ wa sua. Mũsyaĩĩsya mwendwa, watinda ata? Kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ mũndũ wĩ Teresia Mwende, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe wa Yala Hassan Omar easya nĩvatonyeka ũneenany'a wa bipartisan ũkasyaa matunda. Minista wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Stephen Kimwele nĩwavithũa kana mbua ya El Nino nĩyo ĩkue ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwaitũ Mumbua, ũla nĩ mũthũkũmi wa sivitalĩ wa Ngũlĩnĩ Kaloleni Mwala, easya ndaĩvĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwa kĩlungu kya myei 9. Na MCA wa Kangundo ya umĩlonĩ wa sua Evelyn Nzeki nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwata mbau kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma ngalĩkonĩ sya Mwala, vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkwethĩwa na mathi, kana na kyathĩ kya kũmumaasya nyinya wake mũyũmbe wa Mwala, na ũla nĩ Anastasia Kaleche, na ĩndĩ atongoi kĩvathũkany'o nĩmevikĩte kyathĩnĩ kĩu. Evo ũla nĩwe mũnini wa President Rigathi Gachagua aineena, nĩwavikĩa kwĩthĩwa aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa yĩikwatĩanĩa vamwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana mavikĩe kwĩthĩwa maitetheka. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, Gachagua nĩwavikĩa kwĩthĩwa aiweta kana nake mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwĩthĩĩtwe aimũkenga Kalonzo kwa ĩvinda yĩasa. O na ũu atongoi angĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa mathiko aa nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ yĩkĩĩthye kana nĩyathĩnĩkĩa thĩna wa malelũ vamwe na kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Erastus Nzomo. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwamĩkathĩĩa mbaĩ ya Mũkamba, aimĩweta ta andũ ngũmbaũ na nzamba kwa kwonany'a ũũmwe wĩna kĩtumi na kũmĩkũlya mbaĩ ĩno kũkwata silikalĩ mbau, nĩkwĩtha nĩyĩyũmbanĩtye kũthũkũma na kĩla mbaĩ nĩ kana kũmĩtetheesya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩanĩsya agenda yayo kũla kwĩ mwene nthĩ. I look forward to a day these leaders will lead this community into government. President William Ruto and I are ready and waiting. Tumefungua milango. Tafadhali njoo. Kujeni tufanye kazi pamoja. Let us dignify this community. Hawa Wakamba hakuna mtu wamekosea, ni watu wazuri, ni watu wako na bidii. Ni kupotezwa tu wamepotezwa na viongozi. So let us try to guide a community in the proper way. Hii mazungumzo yanaendelea, inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mngoje, there is nothing for you to eat from there. Sasa, 2018, Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta, wakamalizana. Project zote alitoa kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alienda kwa Ukambani? Lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo, tena mkamfuata tena, mkaamuka na yeye. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja. Aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake, ya watu yao. Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo. Pale kwa agenda hakuna maji ya Ukambani, hakuna mbolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo, nini kwa Kamba? Gachagua aneena kavindanĩ kala evikĩte mathikonĩ ma Anne Kalekye Mũsaũ, na ũla nĩ nyinyia wake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya, ũtũinĩ wa Ũlaanĩ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, vala o ĩngĩ wanengana ngethi sya ũkiakisyo syake President William Ruto kũla kwĩ andũ ma mũsyĩ. What is Kalonzo talking there on your behalf? Amepatiwa agenda na Raila. Akitengeneza agenda na Uhuru na Ruto hakuweko. Sasa Kalonzo, kiongozi wa heshima ya Wakamba, mtu amesoma, a doctor, mtu ya sheria, amepatiwa agenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka round. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali nusu mkate, tukasema hakuna. Alitaka ati handshake, tukamwambia hakuna. Asema apatiwe ambassador tatu, tukamwambia hakuna. Tukasema ukitaka pesa kidogo ya kukula, we can discuss. Ukienda nyumba, aende akiendanga. You've said this government has shares, but if you look at the back, these are shares. Look at these shares. Next time, Kawaya, let's not be 250,000. If you accept this company of yours to be open to all of us, we are going to buy those shares. And 2027, I promise you, it could be 1 million. My prayer is that we see sense. We have been lied to many times, but we can open our eyes and see our true friends. And we build on that foundation. If you were not in the deputy president and Ruto was not the president, Kawaya would not be the chairman of Energy Committee today. Atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ nĩmamĩkũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa thĩna wa malelũ na kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte ĩlembeta ya Ũkamba, vala mũnini wa President Gachagua wamaĩkĩĩthisye Akamba silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩyũmbanĩtye kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ kwa kwaka masilanga. Watu wengine wanaomba maji iingizwe kwa nyumba, kwa choo, waweze kuflush after kwenda choo. Your Excellency, hii story ya maji, halo, kĩndũ kĩkĩ kĩkatuma mũndũ ũmanĩwa nĩ Ngai. Wacheni kutuma mtu atuletee maji Ukambani. Sisi tunataka William Ruto, tunataka Rigathi Gachagua, mtupatie maji Ukambani. You and the president, you have done A plus. It is only that hakuna A plus, lakini you have done A plus. Many other things that we are doing quietly. Sisi hatupigi kelele, tunafanya kazi na nyinyi, na najua by the time we move on, they will see how we are working in collaboration. Deputy President, hii dunia sio ya mtu, hii dunia ni ya Mungu. Whether people voted for you or they never voted for you, tenda wema, nenda zako. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kavindanĩ kau nĩvatonyeka ũneenany'a wa ngalĩko ya ũlei na silikalĩ ya Kenya Kwanza ũkasyaa matunda. Ũũ nĩ ũneeni wa mũyũmbe wa Iyala na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya UDA na ũla nĩ Hassan Omar. Omar nĩwoonany'a kana kũanĩwa kwake kwa ayũmbe ma ngalĩko ya ũlei na ala ma Kenya Kwanza kwĩtĩkĩla na kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũũ nĩ kana kũmina maũngusanĩsyo syoo sya kĩ-ũteti, na ĩndĩ ũkooka kavindanĩ kala mũyũmbe ũũ na ndongoi ingĩ sya kyamanĩ kya UDA meethĩwa na kyathĩ kya kũmokĩlya kĩ-ũkwati ala mena mamutha me mwanya kũya kaunti ya Mombasa. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Angelina Mose. Mũyumbe wa Iyala Hassan Omar, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ayumbe mũrengonĩ wa Kenya Kwanza nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla ũendee kũtwaĩĩw'a katĩ wa ngalĩko ya ũlei na ya Kenya Kwanza, nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo nũũvikĩĩa kũsyaa matunda. Na nimefurahi sana kwamba Amiri Jeshi ambaye ni rais wa Kenya ametupa sisi watano kutoka Kenya Kwanza amri ya kuhakikisha tumeleta uwiano na tumekuwa na positive and tangible constitutional and legal outcomes katika yale majadiliano. Ametuambia tu engage in good faith na tu engage in every way, in every aspect. Maneno hayaumizi, maneno hayaui, fikra za mtu haziumizi, fikra za mtu haziui, ni fitina ndio inaua. Omar nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya ayumbe kuma mũrengonĩ wa Azimio na wa Kenya Kwanza kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti ũtee na kwĩtĩkĩla ũneenany'a ũũ kũtwaĩw'a nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa selikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei. Kwa hivyo sisi tuta engage. Lakini na wale watu wengine wanatishia hii process. Jana tulisema kama hilo jopo, tuacheni tufanye kazi yetu. Kuna wengine kutoka hata katika Kenya Kwanza wanazungumza kwa maana ambayo inaeleza ikaleta tashwishi. Sisi tuko na imani kama wanakamati kwa ile mandate tuliyopewa na ile iliyopitishwa na bunge na wiki ijayo itapitishwa na Senate, sisi tutatekeleza majukumu yetu kwa nia moja na kwa nia safi na kwa maslahi ya wananchi wa Kenya. Mũyumbe ũũ nĩwathingĩlĩla kana ũneenany'a ũũ ũyĩkũnĩa maũndũ ma handshake kana kũaanĩa ũtongoi, ĩndĩ nĩ wa kũneenanĩsya maũndũ ala matonya kũmũtethya mwene nthĩ na kũmũetee maendeeo. Ni mmoja wa foot soldiers wa William Ruto. Kwa hivyo mimi tumeingia hapo kwenda kujadiliana kwa masala ya kuleta afueni na kuleta manufaa kwa Wakenya wote. Hatukwenda kujadiliana hapo kwa ajili ya vyeo wala kwa mambo ya kibinafsi. Sisi twajua yale ambayo tunayataka. Kitu nataka kufurahia sana huo mjadala ni kwamba mpaka sasa kumekuwa na ile kitu inaitwa mood, good faith. Kuna hamu kubwa. Wale wanakamati wenzangu wanataka kuleta uwiano na suluhu. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala ndongoi ii syathingĩlĩle kana no mũvaka vethĩwe na ngwatanĩo nthĩnĩ wa ĩseso ya kũambĩĩsya mĩlati ya kĩmaendeeo na ĩla ĩkũvikĩa kũmokĩlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kĩ ũkwati, vala mũyumbe ũũ waumya kĩmanza kya silingi milioni 1.1 kwĩ ikundi ya andũ 11 na ala methĩawa na mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Mombasa. Na mimi ningependa kuambia wale wanaoongea kwa mitandaoni kwamba hii wanapeana pesa alafu wanazichukua. This seed capital, tumeweza kuregister kampuni takriban 12 kwa hivi sasa. Na hii pesa, kesho tutakuwa na mkutano ili kuwawezesha na kuwaelimisha, kuwapatia ile capacity training, capacity building. Ni je, biashara gani tunaweza kuhamasisha wanaweza kuingia ili waweze kukuza hizi biashara zao na kuoperate their own company. Sisi huhakikisha tumewapatia wale wanaishi na ulemavu a comparative advantage, PWDs, wasilipe kama nomination, na pia tutaangalia kuna mambo mengine mangapi tutaweza kuwaimarisha nayo. O na wĩ o vo, ndongoi ii nĩsyaumanĩe vanene nĩ ta mbee ya ndongoi imwe nthĩnĩ wa kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa kwa kwenda kũaanĩa kyama kĩĩ, vala mathingĩlĩla vata wa ndongoi ii kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti ũtee na kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Wacha tushughulike na wananchi. Saa hizi economy iko vibaya sana, na rais anasema twende mashinani tushughulikie wananchi. Si kwenda mashinani kuzubaisha wananchi, ni kwenda mashinani na kushughulikia wananchi. Kama ni wakati wa vyeo, tungojee 2027. Ikifika 2027, Mungu anapotujalia na uzima, tutakutana mashinani. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, nĩwavithũa kana mbua nene ya El Nino nĩyo ĩkua ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla ũnatwaĩw'e nĩ ataalamu ma nzeve, vala wamenda aĩmi kwambĩĩsya kũmbany'a mĩũnda yoo kwĩ tene na kũseũvya kũndũ kwa kũketha kĩw'ũ. Kimwele aineena na Mũtongoi TV ĩngĩ nĩwathana kana mũvĩa wake nũkwambĩĩsya kũnyaĩĩkya mbeũ kwĩ aĩmi kauntinĩ ya Kitui ĩvindanĩ yĩĩ meteelete mbua. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, nĩwaumbũla kana mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve wonanisye mbua nene ya El Nino nĩyo ĩkua ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala wamenda aĩmi kwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya mbua ĩsu kwa kũseũvya mĩũnda yoo na kũseũvya kũndũ kwa kũkethea kĩw'ũ. Aineena na vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ovisinĩ kwake, Kimwele nĩwaweta kana aĩmi nĩmaĩle kũvanda malĩu ala mekaa nesa ungu wa mbua mbingĩ, matekũlwa nĩ ala ma mbua nini, vala wamenda maikavũthĩĩsye ũkunĩkĩli ũũ. Nĩenda ũtavya aĩmi monthe na andũ monthe ma Kitui nĩ kana weatherman kana andũ ma meteorological department, na nĩ dunia yonthe, mbua yĩthĩla El Nino. Mbaitũ nĩngwenda mwĩthukĩĩsye mũikatate ũvusa. Mbua ĩthĩla ĩ mbingĩ, nĩte tũvande kwa wingĩ. Nĩnĩsĩ kwĩna climate change, ũvandũlĩku wa nzeve. Singĩ nĩtwasya mbua nĩkua, yũlea kua. Ĩngĩ kwasya ndiua, nĩkua. Lakini nĩnĩmwĩe number priority kũu kwitũ nĩ drought tolerant crops, mĩmea ĩla yendete mbua nini. Kũu mũvandĩte namba, mũnengete number one, nzoko, mũvea, ndengũ, watermelon, mbumbu, nzũũ, syĩndũ syendete mbua nini. Alafu mũvande isu ingĩ mbemba na mboso. Obviously, ona mbua yoka ĩ nini, isu sikeka nesa. Lakini nĩngwenda nĩmũtavye nĩ mwalati, nĩmwĩe mbua nĩ mbingĩ. Kũu tũvandĩi kwa wingĩ, mũvandĩi mbemba na mboso, mũvandĩi na mũikatate ũvũthĩsya. 2 means kũu kwitũ. O na wĩ o vo, minista ũũ nĩwaweta kana mũvea wake nũkũendeea na kũnengane mbeũ kwĩ aĩmi ĩvindanĩ ĩĩ meteelete mbua o tondũ ũneekĩte mbua mbĩtu. Na tũkwĩyũmbany'a, ethĩla wĩ mũĩmi, ĩthĩe nĩ silanga waku nĩwaũvukĩlya na nũendikie. Ethĩwa wĩ mũsyĩ, wĩmanthĩe vandũ ũtonya ũtea kĩw'ũ kana wĩna ĩtangi. Ndũketeele wetewe kĩla kĩndũ nĩ county government kana national government. Ethĩwa nĩ mbenzi, nĩwĩnzie mbenzi sya sũya kĩw'ũ. Twĩvangei, na twĩvanga kĩla mũndũ ĩthĩe nĩtwaumya nzaa kũu kwitũ. Na kwĩsĩla ũtongoinĩ wa gavana witũ, Doctor Joseph Makau Malombe, nũvangĩte kũtetheesya aĩmi. Nĩtũkũkũnengane mbeũ pia, na nĩtũũnengane tene mbua ĩtambĩĩte. Ala tũũnenge mbeũ mavande, tũikwenda andũ mathi kũya mbeũ kaa mate. Wamina ũnengwe mbeũ yaku, twĩka through public participation. Mũketwa katika varasa, mũmanye wĩna kĩlo syana ũna, mũweta andũ ala monengwe. Na mwaweta andũ ala monengwe, mwĩ mũvande. Nũndũ o nakwa nĩvange na report ya mũndũ ũla ũnengiwe mbeũ. Na nanzĩa kũka kũu isionĩ, vu villages, ngoka nĩsũve kwaku ona wanengiwe mbeũ kana nĩwavandie. Ĩngĩ Kĩmwele nĩwaweta kana mbeũ ĩla ĩkũnenganwe nĩ mũvea wake nĩ ya kũvanda na ndyaĩle kũtũmĩka maũndũnĩ angĩ, vala waweta kana maovisa make nĩmakwĩthĩa maithiũũka kũnengane mbeũ ĩsu kwĩ tene, aimenda aĩmi kũmĩsũvĩa ũndũ vaĩlĩte. Nũndũ twenda twĩthĩe twĩ responsible, accountable and transparent, o tondũ governor ũkwenda, na twĩkinya vala ũkwenda. Asya twĩthĩe twĩ transparent na andũ monthe, twĩthĩe twĩ andũ ma kwaminika na twĩke nesa tũkilye kũu kwitũ. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ matinga. Matinga no mwĩsĩ mathũkĩte, tũendee na ũseũvya mokĩle. Nĩtũendee ũma release kwa mbee, next week twanzĩa ũ release ala matinga maseo, ĩthĩe manzĩa kwĩmĩa kũkĩlya mĩũnda ya andũ tene. Kwoou nĩngwendea twĩkĩe vitii kwĩsĩla ũtongoinĩ wa gavana, nĩtwiĩte mbesa kando sya kũkĩlya matinga angĩ na kũmũmanzĩa mbeũ. Kwoou Ministry of Agriculture nĩtongoesye, nĩtũũmũkwata kw'oko kĩla kona, na gavana nũkwatĩte mũndũ w'onthe wa Kitui. Ndilivota Vilingi wa Mũvoo, Mũtongoi TV, kuma ovisinĩ wa Ministry of Agriculture vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Namo ene nthĩ o ũndũ ũmwe na atandĩthya ala mathooasya kĩw'ũ isionĩ sya Mwingĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Gavana Julius Makau Malombe yĩkĩe mũtalatala mwaĩlu wa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata kĩw'ũ kya kwĩana no kana kũmetaana na mũnyao wa kĩw'ũ, na ĩndĩ nĩmaelesya kana methĩĩtwe mainyamaasw'a nĩ kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa na ve na vata wa kwongelangwa kwa masaa ala matwaĩĩaw'a ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa maikũnĩa kĩw'ũ nĩ kambuni wa Kimwasco. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Welina Mũsangi. Moonena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaweta kana ta manyamaĩte nĩ kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa, vala maweta kana makwataa kĩw'ũ kuma kambuninĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩĩ wa Kimwasco vandũ va mĩthenya ĩtatũ kwa kyumwa, vala maweta kana matũmĩaa kĩw'ũ kũthũkũma viasala kĩvathũkany'o no kana kũsomethya syana syoo na kwĩka maũndũ angĩ maingĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Nyie, thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo nĩ kĩw'ũ kĩĩ kĩũnawa kwa mĩthenya. Tonya kũna mĩthenya ĩlĩ kĩw'ũ kĩũthela, na ti ũla kĩũkũna kũkwatwa masaa elĩ kĩũthela. Kwa ngelekany'o, nyie nzũkũmaa wĩa wa car wash, nzambasya ngalĩ vaa Mwingĩ. Nĩnumaalisye machini nza, drum ĩ nza na ndĩ na kĩw'ũ. Ita yu customer ũka, oka akwĩthĩa ndyĩvo. Ũngĩ oka akwĩthĩa ndyĩvo. Ndinesa ũkwata kĩw'ũ, nĩkyo nĩthũkũmaa nakyo. Yu ve na thĩna mũnene. Nĩmongela kũweta kana aingĩ malasimĩkaa kũtambũka kĩlomita kauta no kana kũkwata kĩw'ũ kĩĩ. Vala mookĩlya kĩĩo kyoo kũla kwĩ serikali ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wa kaunti ĩĩ, Ngavana Julius Makau Malombe avikie na kũmetana na thĩna ũũ o tondũ wamathĩte. Nzama ya mĩkalĩle ĩetete mathĩna mũno. Lĩu wĩ ĩũlũ, mũtu wĩ ĩũlũ. Nyie nĩtengemeaa kĩw'ũ kĩĩ, nĩkyo nĩthũkũmaa nakyo, nĩ kana ngwate mũtu wa kĩla mũthenya. Lakini kwoou ndi na matumaini kana ngakwata mũtu. Nyie neetela kĩw'ũ, kyavika saa 5 kyathela nalea ũkwata, nĩngamanthe vala ngũkova mũtu. Syana sya nyie nĩsyaĩle. Vilevile, sukulu syũkĩte kũvingũa Monday. Nĩna syana syĩ sukulu syenda school fees, ikwenda kũya. Ta kĩla nyie ndonya kũkũlya nĩ silikalĩ ĩĩ ya kaunti, Doctor Malombe atũlilikane na thĩna ũũ wa kĩw'ũ. Ya kelĩ, mũsyĩ kwa nyie ndiĩ vate kĩw'ũ. Kwitũ nĩ kũũnĩ, nakw'o ngalĩkonĩ ĩsu kũi na kĩw'ũ. Nũkie na kamii na mĩtũngi ĩtano. Ndavĩe kya wĩa kya ũthambya ngalĩ, na kĩngĩ ĩtano. Nĩkue kĩlomita 5 kuma vaa nĩtwae mũsyĩ. Angalau syana niithamba, na nĩsitonya kuĩwa syaya. Ve na thĩna mũnene mũno. Nĩmendekethya mĩthenya ĩla mekũvingũĩwa kĩw'ũ kĩvingũawe kuma kĩoko mũvaka masaanĩ ma wĩoo, no kana wĩthĩe kĩla mwene nthĩ nĩwakwata kĩw'ũ kya kwĩana. Katũnga. Nyie wĩa wakwa wa ũtava kĩw'ũ. Na kuma tene ũla tũtavaa tũyathĩnaa nĩ kĩw'ũ. Ĩndĩ kĩla kyookie kya kĩmwaki, thĩna nĩwatũkwatie. Ĩithi ya mama tũtengemea kĩw'ũ kĩĩ no kũsomethya wana. Na kĩtekw'o twendaa kĩaa na kwĩthĩwa aini maingĩ kĩaa tũima nĩ kĩw'ũ, na tũikwataa kĩw'ũ nesa. Nĩkũlya ngavana witũ, Doctor Malombe, ũkethĩa nĩvatonyeka atũlilikane na kĩw'ũ, nũndũ akatwĩie ndũkaũnenge kĩw'ũ, akwĩtya kura, naitũ twamũnengie kura sitũ, taka tũkwate kĩw'ũ twĩkũnyama. Na kwa nzĩa ĩsu, kĩw'ũ tũnengawe matukũ atatũ, na kĩw'ũ kĩĩ kya matukũ atatũ kĩthelaa saa 3 kana saa 5. Ĩndĩ ũkethĩa nĩvatonyeka twĩkũlya matukũ ano atatũ, ũkethĩa kĩw'ũ kĩĩ kyavingwa saa 2, no kĩvingwe saa 12, no tũkwate kĩw'ũ nesa, na ũkwĩthĩa katĩkatĩ twĩ na thĩna. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nake mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Naomi Mumbua Ndunda, na ũla nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla ũthũkũmaa sivitalĩnĩ wa Ngũlĩnĩ ũla wĩ Kaloleni Mwala, Ũkamba wa Masakũ, nĩwaumya wĩtano kwĩla kwĩ silikalĩ ungu wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũlikĩlĩĩla na kũmwĩtaana na kĩla ũkũweta ta ũtethĩĩtwe aikwata mũsaala wake kwa kĩlungu kya myei 9, o na ĩtina wa kwĩthĩwa ena mavalũa ma kwonany'a kana aandĩkĩtwe wĩa wa kũtũa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Mwaitũ ũyũ eweta ta ũtakwataa valũa wa kũmũũngamya wĩa kana kũvutwa wĩanĩ, na ethĩĩtwe aitethya wĩa wake kwa kĩthito kĩla mũthenya, aiweta kana nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa aikwata haki yake. Naomi Mumbua Ndunda, na ũla nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũthũkũmaa sivitalĩnĩ wa Ngũlĩnĩ ũla wĩ Kaloleni Mwala, eweta ta wavikĩie kũandĩkwa sivitalĩnĩ ũyũ kwĩ mwaka wa 2009 ta mũthũkũmi wa kandalasi, ĩndĩ kwĩ matukũ 9 mwai wa 7, 2021, avikĩĩa na kũkwata valũa wa kũandĩkwa ta mũthũkũmi wa kũtũa, na vala ũkũweta ta ũtethĩĩtwe aikwata mũsaala kwa kĩlungu kya myei 9, ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kwosa ũtongoi wa kaunti ĩno. Nĩnalikile sivitalĩnĩ ũũ kuma 09 mwei wa 2. Navanda mĩtĩ, kang'ithaw'a syana syakwa, ndiĩwa 1500. Ndyaavĩtanĩsya na ndakĩtalĩ kuma yu nginya yu. Tũnaendeea, tũnaendeea, nĩnongelwa mũsaala, Mũtũa analika kaunti syooka 2013, nganengawa wĩa na contract. Nĩnathũkũma nginya nĩnesa kũvikĩa vandũ va kũandĩkwa permanent. Naomi eweta ta wĩna mavalũa onthe ma kwonany'a nĩ mũandĩke na ta wakwataa mũsaala, ĩndĩ ndaakwata valũa ũkwonany'a kũũngamw'a kana kũvutwa wĩa. Kũtw'ĩka nĩla kũĩvwa last year November 2022, ndyaaũka wĩanĩ nĩ na kyũkĩ kana ngamena mũwau. Nĩnĩthĩawa nendete awau, nĩnĩthũkũmaa wĩa wakwa nesa, nĩnĩw'aa nendete wĩa wakwa nesa, na oyu nĩngũĩa nĩkwĩthĩwa ona yu ona ndi kĩndũ ngwataa, ĩndĩ nĩyĩkĩĩte vinya nũndũ nĩna valũa ũũread confirmation to permanent terms of service. Kwoou nĩna valũa wa permanent, na ndina nzika ndithũkũma, na ndina wia ndithũkũma. Kwoou nyie nĩngwona ngĩvũthĩĩw'a mũno wĩanĩ wakwa. Nĩngwona mateũmbosa ta nĩ mũndũ wa maana, na nĩnĩthũkũmaa nesa, na nĩnĩthũkũmaa na ngoo yonthe. Mũsyĩ wakwa wĩna thĩna, nĩndete syĩndũ syakwa syonthe ikathela, o ndithũkũmaa o vaa, ona no nĩkomaa oou, ona syana syakwa nikũawa sukulu. Na yu nyie ndiĩkaĩla mũsumbĩ, na ndisyoka nĩkaĩle Mheshimiwa Honorable Wavinya wa Ndeti asisye kĩndũ kyu, anĩshungulikĩle nĩĩvwe, anĩshungulikĩle maũndũ mathi nesa, nũndũ ũyũ nĩ mwei wa kenda ndekũĩvwa. Mwaitũ ũyũ eweta matambya make ma kũatĩĩa nĩ kana akwate haki ĩtina wa kũthi ovisinĩ wa kũandĩka athũkũmi ta wĩthĩĩtwe ũimwangangany'a. Nathi maovisinĩ, nĩnĩendete ovisi wa HR, ngathi makai makambĩa nũke nĩĩvwe mbesa ila syĩkĩawa sivitalĩ, nayo mbesa isu ndisyonaa. Na nĩĩvwa na mbesa sya sivitalĩ ata, na nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ wa permanent and pensionable? Nĩĩvwa na mbesa sya sivitalĩ ata, na nye nĩ mũthũkũmi wa kaunti? Nĩnaandĩkiwe ĩvinda ya Mũtũa, na nĩnaendie nĩnaĩĩa Honorable Brian Kĩsila. Na ĩla nesie ũmũkũnĩa simũ, anambĩie andũ ma Mũtũa makũnie syĩndũ naĩ, na nye kĩndũ kyu ndyĩw'a kĩteũngelea. Nathi payroll ndyĩwa nĩnũke, maũndũ makwa nĩmosiw'a na nĩĩvwa mbesa syonthe, na vai kĩndũ kyaaĩthĩwa, akaunti yakwa ndĩ kĩndũ. Yu Naomi nĩwamwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩw'a kĩĩo kyake kwa kĩla ũkũwetwa ta wĩthĩĩtwe ainyamaa mũno. Nĩte matukũ maingĩvĩte ũu ũtaĩwa, we wĩtha ũkĩw'a ata? Keethĩwa nue ũminĩte mĩthenya yingĩvĩte ũu ũtaĩwa, na nĩwĩsĩ mũndũ ũndũ ĩvinda yĩthũkĩte, nĩ ĩvinda ya nzaa, nĩ ĩvinda ya kũsomethya, o na nĩnĩnaĩ mũwau, na ndi mbesa ngũĩvwa. Nĩ papaandĩkĩtwe mũthũkũmi alee kũĩvwa. Nĩ kyaũ kyeethĩiwe? Valũa wakwa wakanzeleiwe nĩkĩ, na ndi valũa ũngĩ naakwata? Honorable Wavinya Ndeti, unishughulikie, unishughulikie. Niko na shida nyingi sana kama mama. Nĩna thĩna mwingĩ vyũ ta mama. Nĩna thĩna mwingĩ vyũ mũsyĩnĩ kwakwa, nĩngomaa ũu na ndiũka o wĩanĩ o. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ livoti ĩsu ĩkũvikĩa kwĩthĩwa itũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ kauta. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Ĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ ewe mwene wa kwambĩlĩĩlya matukũ 21 twĩ Kabati kwa kana ũndũ kũthengeana na vengi wa Equity, wa kelĩ matukũ 22 twĩ Nunguni Katoloni House, ngolova ya mbee ĩũlũ wa vengi wa KWFT, wa katatũ matukũ 23 twĩ Matuu Tala House kũthengeana na vengi wa Equity kũng'ethanĩsya na ũmĩĩsyo wa aka, wa kana matukũ 24 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova ya mbee, ovisi namba 54, wa katano matukũ 25 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na Three Days Hotel kwa flyover ya Yellow. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ MCA mũsakũe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap kauntinĩ ya Masakũ, na ũla nĩ ĩngĩ nĩwe Evelyn Nzeki, nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwata mbau maũndũ makonetye kĩsomo na maendeeo na angĩ kĩsionĩ kyake, na kwoou ve vata mũnene ene nthĩ na atongoi makakwata mbau mũvango ĩla yĩ vo ya ngalama ya, kana ĩla yũmbanĩtw'e nĩwe ngavana wa kaunti ya Masakũ. Ndeto ithi nĩsyongeleelwa mauta nĩ amemba angĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, evo MCA wa Kangundo ya ĩũlũ, na ala maweta kana mendeea ũthũkũma me mũamba kũthengeesya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Mũandũ Evelyn Nzeki aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũtũnga mũvea kyalĩ kĩla kyatwaĩw'a nthĩnĩ wa kĩwanza kya sukulu wa mũsingi wa Kĩvĩ ũla wĩ kĩsionĩ kyake, aweta kana no nginya ngavana wa kaunti ya Masakũ anĩwe ĩvinda yĩanĩu kũthũkũmĩthya mbanjeti yake. We nthĩnĩ wa kĩsio kyake nĩwĩw'ĩthya kana maendeeo nĩmaendeea na ũvingũka, na mũno mũno ngalĩko ya kĩsomo na maũndũ angĩ ala mekwatĩtw'e nĩ ene nthĩ. Nĩasya twĩ na mwaka kuma twosa kĩvĩla, na nekalĩla kĩvĩla nĩmũtongoesye. Na nĩasya kĩla mũndũ vaa nĩ ngũsĩ mũsyai ũla ũsomethasya kana mwaka ũsu o mbajetinĩ ya Wavinya Ndeti, ala nĩ matialyo ma ngavana ũla naendie, nũndũ mwaka ũũ nũtũmũnengie budget yake, na ndinambĩĩa ũthũkũma na mĩtũkĩ nĩkĩtha ithũkũma, nũndũ nanengie syana mbee wa 700 bursary. Na kĩla kana kanakwata ngili syana, kanakwata syana, ĩla ĩngĩ mũnakwata syana, manakwata 2000. Na ndona Wavinya nũkwenda, ngavana witũ nũkwenda kĩsomo kyũkĩle kũu kwitũ. Ena agenda ĩngĩ nĩmũtw'ĩkĩte, nũndũ mwandũmie vaa ya Masakũ, nĩthwe nĩ metho menyu, nĩthwe nĩ wasya wenyu, na bursary inoka. Enda kũmwasua mwei wa kenda. Ala matanee kwata mausũĩtye nĩmeũkwata, na tũendee nginya myaka ĩtano ĩthele, nũndũ w'onthe ũtakwata bursary nũkũkwata, nũndũ vai wa ndanĩ na wa mũongonĩ, kĩla nyũmba kyaũ. O ta ũu nĩwaweta kana atongoi onthe ala nyuve nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo nĩmekwĩkĩa mũvango kũĩkĩĩthya kana nĩmasukumĩa mĩlati kuma silikalĩ nene ĩla kaunti ya Masakũ, na mũno mũno lelũ ũla wĩsĩlĩte Kangundo kũthi Mwala, maweta kana no nginya Mũsumbĩ William Ruto avikie na kwĩw'a kĩo kya ene nthĩ ma isio ithi. Na ĩndĩ, nĩneena ta nĩ ngũsĩ mbee wa ma MCA ma Kangundo. Ve lelũ kĩla mũndũ w'onthe ũkwenda kĩvĩla, ethasya kula nĩ lelũ wĩva? Nĩmũwĩsĩ nĩ wĩkũ? Nĩ wĩva? Kangundo Mwala, na no kĩlomita 19. Twaisye ithyĩ ta MCA sya Kangundo, ungu wa MP witũ Fabian Chule Muli, ithyĩ nĩtũkwĩtwaa vala ve Ruto, yu nĩtũnoie. Tũmwĩe tafadhali, nĩtwamwĩsũva. Andũ ma Kangundo nĩmaniwe nĩ kyaũ? Nĩ lelũ ũsu, na nĩw'o twatwĩthĩwa kula kyaũ? Kwoou nĩtũtwaa ũjumbe kũla kwĩ mũsumbĩ. And ensure county government na national government ikwatanie, lelũ ũsu matwĩkĩe kyaũ? Tũmatwĩkĩe lami. Aikatha matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Evelyn Nzeki aweta kana vai ũmwe ũkũvikĩa na ũvathũlwa isionĩ syonthe kĩvo kĩsionĩ kyake, na onthe methũkũma na wĩananu kũĩkĩĩthya kana mawatho ma atongoi nĩmeanĩa kwĩ mwene nthĩ. Kwa waĩlu, inyw'onthe sub-location syakwa syĩ mũonza, silikalĩ ya Excellency Wavinya Ndeti ĩna ngewa ya shares. Andũ onthe methũkũma ũndũ ũmwe, maendeeo metwa ũndũ ũmwe. Ũu ĩthai mwĩ assured kana isio syonthe nĩkata nĩũthũkũmwa. Asanti, kala kamwe koma vaa nĩkanenga ndeto syĩna ũthũthyo mũno, na kambĩa atĩĩ, mũndũ wa East Ward elumwa nĩ kĩw'ũ. Mũndũ wa East Ward elumwa nĩ malelũ. Mũndũ wa East Ward elumwa nĩ kĩsomo. Ũu w'onthe ũyongelwa vinya nĩ atongoi angĩ ala nĩ amemba asakũe nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo, ala aingĩ namo maweta kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Ĩvindanĩ yĩla Ngai ũtũnengete mwanya wa ũthũkũma andũ ma Ngai, na kĩla ndonya kwasya nĩ, tũthũkũmei twĩyumĩtye. Ta Kangundo nĩtwatwie kũthũkũma twĩ mũamba. Nĩnĩsĩ vu before, vai atongoi ala manaĩ vo, no kaa ũkethĩa mo mayũshirikiana. Twaisye twĩthũkũma twĩ mũamba, tũteũtaanĩsya, nĩ kana kĩla kya Kangundo kĩ vaya Masakũ tũmũetee. Ĩla kyaingana, tũkainganaa vo, tũkamũetee kĩla kyenyu. Kau ti kaseo mbaitũ? Ũu mwesa kwĩw'a maũndũ na maitwĩva ĩko ikoloka ngima. Ngai namũathime, amwĩke nesa, na ũkũsĩ wake ũtembee maunĩ menyu. Na ngĩmwĩa, Kangundo, twĩ kw'o, twĩ kw'o, kĩkolyo. Nĩ sawa? Nĩ sawa? Na neew'a vewa vaa myaka 5, myaka 5, myaka 5 ya kyaũ? Ya w'o. Myaka 5 ya kyaũ? Tũnenge ũũ Evelyn nĩ kana tũendee na kũtethya kĩsio kitũ. Kuma Kĩvĩ Kangundo umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũngĩ twa kũkũmbwa na kũu nyũmba. Nayo nthĩ ya Kenya yĩkwatĩw'a kũkwata ũeni mainyiva ma president 20 kuma nthĩ kĩvathũkany'o, na ĩndĩ nĩ ũmbano, nthĩnĩ wa ũmbano mũnene ũla nĩ wa ũalyũku wa nzeve na mawĩthyũlũlũko ũla ũkwambĩĩa matukũ 4 mũvaka matukũ 6 ma mwai ũũ ũkĩte, na ĩndĩ nĩ ũmbano ũkatwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Ilovi. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na mĩtitũ Mwandu Soipan Tuya eweta nĩ ĩvinda yaĩlu ya nthĩ sya nza kũelesya mĩvango ĩla syĩ nasyo ĩũlũ wa kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mawĩw'ano ma kũthũkũmana kwa vakuvĩ maũndũnĩ ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Livoti yake Benjamin Mwaka. Ũmbano ũũ ũkĩte wa mbee vyũ wa mawĩthyũlũlũko na ũalyũku wa nzeve vaa Africa wĩthĩwa na sula ya ndunia yonthe. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na mĩtitũ Mwandu Soipan Tuya eweta vena ũĩkĩĩthyo kana mainyiva asumbĩ na anene 20 ma nthĩ kĩvathũkany'o makethĩwa vaa Ilovi ũmbanonĩ ũno. We have confirmations of about 20 heads of state from Africa and beyond. We have a total of persons registered for the summit at 18,700, and I'm sure right now it's higher because it keeps going up by the hour. And despite this being an African climate summit, as it goes by the name, it is global because we have invitations from across the globe. Because one of the main thing that we are proposing is global climate action solutions, specifically profiling Africa as part of the solution to the climate crisis. Kwĩanana na Mwandu Soipan, nĩ kana nĩ ĩvinda yu ũalyũku wa nzeve ndunia nzima ũnengwe mũsitalĩ wa mbee. Kũthũkũmĩthw'a kwa maũsũngĩo ma kũkitana na thĩna ũũ nĩkwĩthĩwa ĩvinda ya oyu mĩtũkĩ kwĩthĩĩtwe na mbũmbano mbingĩ, ateo no kĩnini kĩonekana kũkonya kũthĩnĩkĩa thĩna ũno. Through the summit, we are also saying the climate crisis has gone to unprecedented levels, and yet we keep going from one COP to another as we keep sinking deeper into the crisis. So it means there is something that is not sufficient with the processes that are ongoing, and one of them is the financial flow on climate action. We are saying that the financial systems are ridden with unfair processes of how the finances are deployed. There are questions of equity on how the finances are deployed. Yu eweta nthĩ sya malembeta ala angĩ me nza wa Africa nĩsyaĩle kũka mesanĩ ũmbanonĩ ũũ kũelesya ũndũ itonya kũkwata kw'oko nthĩ sya Africa kwĩyendeesya kĩ-maendeeo na ũtũĩka, no kana kwĩana kĩ-ũkwati sektanĩ kĩvathũkany'o ungu wa ũsũvĩo wa vakuvĩ wa mawĩthyũlũlũko. We contribute the least to the pollution and greenhouse gas emissions, but we suffer the most. But what the summit is coming to do is to say that we cannot continue to just cry and say we contribute the least and we are the most affected. Those are facts that we can do very little about, but what is it we can do? What we can do is to say Africa can come in as part of the solution to decarbonize the world. How? We have untapped resources in Africa. If they bring their capital here, then we can push for a green growth agenda using our resources. If they bring their innovations, we can be able to push for a green growth agenda. Na kwĩsĩla kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũlũnga ũalyũku wa nzeve, o na mathĩna maingĩ ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla ene nthĩ na nyamũ sya ithekanĩ maikakũsĩwa ĩngĩ. We are going to have participation of everybody across the board, the Council of Governors, Parliament, everyone has their space. We are just from discussing the Climate Change Act and the need to amend it to provide for carbon trading and carbon markets so that we create an enabling environment for investment. Tukipunguza mambo ya climate change, it will sort with the whole issue about conflicts, because we will restore our natural resources, including water. We will have the normal flows of water. Unajua vita dhidi ya wanyama wa pori na binadamu, saa zingine ni mambo ya maji, mambo ya ukosefu wa chakula kwa mbugani, so they come to the farms. So this climate action is supposed to cure all that. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivoti vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nasyo mbaĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba nĩsyathuthw'a ikumbatĩlye walany'o wa tene wa mbaĩ na kĩthĩo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mũika nĩweethĩwa na mwolooto mwaĩlu na mĩtuo ĩvindanĩ yũkĩte. Ũũ nĩ kwĩanana nake director wa kĩsese kya Akamba Cultural Centre, na ũla nĩ Mũtukũ Mũindi, ũla aineena kavindanĩ kala watongoesya mawonany'o ma ikusi kĩsesenĩ kĩĩ, waweta kana vena waĩlu wa nzyawa ya oyu kwosa kĩthĩo na ũito na kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Livoti yake Ken Mũlinge. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya mawonany'o aa ma ikuũ kĩsesenĩ kya Akamba Cultural Centre kĩla kĩ wodinĩ ya Emali Mulala nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Mũtukũ wa Mũindi nĩwaũya mũno kwona kĩthĩo kya Mũkamba kĩendee na kũnyw'a kĩw'ũ na andũ kwambĩĩsya kwosea kĩthĩo kya nthĩ sya nza kana the Western culture. Vala inengana ngelekany'o andũ kwĩtha maekete ũtũmĩa nzele sya kĩkuu na kwambĩĩsya ũtũmĩa sya plastic, Mũtukũ aweta kĩthĩo kya Mũkamba ta kĩendee kũthela vyũ. Chinese nĩmonete vata wa nzele kwa kĩthĩo kya Mũkamba, na nĩmonete yaĩ nzeo, na nũndũ maimĩkwata maiseũvya ya plastic. We ta Mũkamba ũitũmĩa nzele ĩsu ya plastic kwekũlya-ĩ, yo mũndũ ũũ eona yĩ nzeo nĩkĩ na nyie ĩla yakwa ya kĩkuu nĩyonete nzeo? Nĩkyo kĩtumi syĩndũ ii, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũtũtavya kana syĩndũ ii twatiie nĩ nzeo vyũ. Kwoou yu, mwa tũsisyei, tũekotia kĩthĩo, tũsisyei tũmanye twatia kwitũ tũikonea nesa kwene. Vaa Mũindi aithuthya mbaĩ sya Ũkambanĩ kũamũka na kwambĩĩsya kũĩmĩa kĩthĩo kya tene mũno katĩ wa nzyawa ya oyu ĩla ĩkwoneka yĩvathĩte vyũ na maũndũ aa ma kĩthĩo. Vaa yendekethya ĩtambya ũtũmĩi wa mĩtandao kũlũlũmĩĩlya kĩthĩo kĩĩ kya tene, ĩndĩ aiweta ta venda mũvango mũseo wa kũĩkĩĩthya ala meũseũvya syĩndũ ila sya kũendeesya kĩthĩo kĩĩ nĩmatetheka kwa vanene. Kũ digitize kana kũia ũvoo ũũ wa ikuu mĩtandaonĩ nĩ kana wĩonekaa nĩ ala makoka, ku nĩ kĩndũ kĩseo mũno, na twĩ na ĩvuso nũndũ kaũnti yitũ ya Makueni yĩ na mũvango ũsu wa kwambĩĩa kwosa ũvoo wa kĩthĩo kya Mũkamba ũiwe katika digital world kana digital space. Kĩu nĩ kĩndũ kya maana mũno kwa kũ digitize, nũndũ ikoonekaa nĩ ala makoka, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa kwĩ Akamba me ndunianĩ yonthe, na matyaaona ikuu nĩmeũkyonea vu, na angĩ maikakyona, makakyoneaa vu, nũndũ nakw'o kũvanda andũ nĩmaekie, ala mavandaa ikuu na ini. Na still nĩkwavĩndũkie, mbua ila syauaa ũngũ ũkamea kĩla vandũ na ikuu ikamea kĩla vandũ, nĩsyaolekile weethĩa itĩkw'o. Ĩũlũ wa kĩĩ, Mũindi aendekethya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũaa na kũia syĩndũ sya kĩthĩo ti kwa kũitũmĩa kwĩ kw'oka, ĩndĩ kũsyonany'a kwa nzyawa syoo. Nĩtũkwona o ta kũu kwĩthĩawa syĩndũ sya ũtea asũngũ nĩkũtesawa ikuu, lakini amwe nĩmaitesaa wĩthĩe ti kĩkuu ũthi ũtũmĩe ũndũ kyatũmĩkaa wĩkĩtũmĩwe kwa wanake. Vaa e mwĩso nũkwona imwe isoletwe mavisa, isu nĩ kya ũteeo atalii, nũtonya kwĩthĩa atesĩ kĩtũmĩkaa ata, lakini aikĩtũmĩa kwa wanake, which is still good, nũndũ Mũkamba onake no waitũmĩaa u kwanĩka ku nyũmba kwake, ũkethĩa tũkulu tũvakĩtwe mauta na nĩtũũkenga na tũilyĩ nesa. Kwoou nitũmĩkaa o kwa wanake, namo andũ aingĩ matukũnĩ meitũmĩa kwa wanake, vati ũndũ ũngĩ mesĩ. Ndĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Emali Mulala, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ nĩ ũtanu mũnene kwa mũvĩa wa kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa meli ya ũtalii ĩla yĩna mavuku mbee wa 5,000 kũtũa kũya ngalĩkonĩ sya Mombasa, na ĩndĩ meli ĩĩ yĩna athũkũmi 350 na yĩthĩwa kĩsoanĩ kwa kĩlungu kya mĩthenya 45. She is carrying 5,000 different types of books. She's going to be here for 45 days. The vessel is coming from Seychelles right now. Her last port of call was Seychelles. After 45 days here, she will be sailing to Dar es Salaam, and she will stay for quite a number of days in Dar es Salaam. Basically, what these guys do is they have books and they go around the world to supply the books. You can actually go in and buy any book that you like. Asante sana, Kenya. Logos Hope is finally docked in Mbaraki Wharf in Mombasa. We are really excited to be here. MV Logos Hope, part of GBA Ships Company, which is Good Books for All, a charity organization, has brought the ship here with the support of KPA Ports, of Inchcape Shipping Services, and other people, also the county government, et cetera. This is a teamwork, a lot of people involved to make this possible. Thank you. This is a floating library. Tunatarajia mentorship program inaendelea kwa sasa hivi, na tunapanga wanafunzi wetu waje kutembelea meli kama hii ambayo kwamba imeland leo Mombasa County. Tumeshapanga mipango tayari, tukianza na shule za Mvita, Likoni, pamoja Nyali, Kisauni and the rest of the wards we have at Mombasa County. Kama kaunti ya Mombasa tumejiandaa kama kwa utalii, tunahakikisha ya kwamba hiyo siku 45 Wakenya pia mtapata fursa ya kutembea kununua vitabu hapa hivi, na vile vile pia tutaingia mashinani, tutaingia our heritage centers, mwangalie Fort Jesus, tutembee Hall Park, mwangalie beaches zetu. Kwa hivyo ni mwanzo sasa, mbinu ambazo kama kaunti tunatumia kuhakikisha kwamba tunapata utalii wengi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwana kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ sitũ sya studio tũikũendeea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũnengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ĩndĩ kyu nĩ kyaũ? Kyu nĩ kyaũ kĩna matambya meũthingithya nthĩ? Matuu asu nĩ ma nyamũ nene. Kweli nĩ nene. Nyamũ nĩ nzou. We nĩyũmbanĩtye kũsũnga. Kũsũnga na Yawanda. Komana na kwa Sakebese. Wa thanthatũ wa matukũ 26. Wa mwei ũũ wa nyanya. Mwaka wa 2023. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kĩlungu nĩ kya kwambata, kwambata. Kuma saa 2 sya ũtukũ nginya saa